Barofejn jest tas tukul Angelici Schulfer farva mume tu rozmaiti farwny, jak widzita wyrobine. Dla ciebie kasiepsko kultura, wesiwk, to jest inspiracjo, ale to, co ty tworzysz, no to ciężko w jednym słowie zawrzec. No jo, kusk tego je, bo to nie są tylko ruchna biżuteria, ale to też jest to do domu, ale też malowani na butem, na domach albo... No prawie, bo wiele muralów, ja ci gdzieś jak przejeździmy przez Kasiebę, widzimy, to są twojego autorstwa. Jo, można powiedzieć, że większość jo. Wiele robót jakoś to taci stworzeni malenku na scenie. No od projektu do realizacji to tak naprawdę zależy od wielkości tego i co gdyby miało tam być, bo to nie są tylko wzory, ale to też je i są kasiepści nuty, inne kasiepści symboliki, A napisy. tu widzimy butę, widzimy rozmaite jastrowie elementy, a co coś jest największym zainteresowaniem? No, koszulci. I tak po prostu, żeby miały też swoje napisy, po kasiepsku i nie tylko ze wzorem, ale też coś takiego sportownego. To znaczy, ledze chcą pewno przez to, jak są blokajem pokazać, kim są. Jo, swoją tożsamość, nie? Swoją tatczyzną. I to wszystko pokazywałem dzisiaj we Wieldziwsi, ale my zachęcamy do tego, żeby pokazywać to na co dzień, żeby co tego nie sromać. Łetimie prawie, że tak użyja kalci za nielściego języka, łetimie prawie dzień jedno taka siebów, żeby meta swoja sfiunda mogła pokazywać też na co dzień, na przykład przez takie elementy. Bóg zapłać wiele razy. Bóg zapłać sobie. Do usłyszenia.